Undangan nggak pernah berutug. Sehari 15 biji undangan di balai. Asal mau hajatan pada bareng baik, mana yang keutangan mulu. Duit lagi langka ge. Gue lagi lama banget lagi dandan ya. Nek. Lah buruan lah. Tinggalan besan ini. Lah udah mau berangkat. Orang wadon dandan udah lama banget. Ngapa sih, Pak? Ngeri-ngeri kegembretan bae kayak bandut mau kawin. Ngapa-ngapa? Buset. Ini masih pakai daster. Apaan kita mau kondangan ke Bilir, Karang ini mau besan. Yalah, Mbak. Masih kita ngari. Biasanya ge sore, masih tangeh ini atuh. Masih tangeh, masih tangeh. Pala lu renteng. No, matahari udah ngulonin no. Lah iya, Mbak. Apa nini Nyai lagi dandan, baru kelar beberes Nyai, Mbak. Apaan cucian Baba banyak banget, apa sengundung-ngundung. Belum piring. Lah bukannya gue dari pagi ini nungguin elu. Orang beres-beres dandan. Orang wadon memang kudu begini, Mbak. Kudu lingsik. Apaan Bapak kalau saya dekil, malu ngajaknya. Ntar kata orang, oh no anak siapa? Dekil banget begitu. Ya udah tuh buruan dandannya tong lama-lama. Ntar dulu apa, Mbak? Sabar. Oh no cucian ke belum dikelabin sama dijemurin. Sabar. Buset, masih ngurusin be cucian. Dandan ge belum peren. Lu mau nyampe waya apa nih ke sono? Makanya, Mbak, miara pembantu orang mah. Iya elah segala pembantu lagi. Pembantu mau orang bener. Mentakan jadi culas lu nyentar. Engkau mau bayar pakai apa? Kita langka. Emang Baba mah orang boleh nyai jong-jong pisan. Orang wadon menyi, orang urup culas. Mentakan punya laki jelek. Mau lo? Lah, embung. Nah iya makanya. Jadi orang wadon menyi, kudu getap bangunnya pagi-pagi. Abis itu nyapu latar dah. Abis nyapu latar nyari uduk dah buat gue nyarap. Terus siangan dikit ngurusin cucian dah. Terus siangan dikit nyapu latar lagi. Abis itu ngelepas kambing ke sawah. Tuh begitu baru namanya orang wadon yang gercep. Ntar dapat lakinya yang getol juga, getol nyari duit. Kan kalau orang lanang getol nyari duit mah kan hidup lu ntar enak. Ke gua-gua murun seneng ntar tuanya. Lah jadi orang wadon mah jangan blonjor, bi blonjor ngadepin HP. Begitu Nyi. Buset. Ngapa sih, Mbak? Itu muka lu apa kayak kundur sih Nyi? Lah, emang apa? Sampai cembrenongan begitu. Ilok ah. Waduh, iya ini. Baba sih ya. Orang lagi dandan gak diajakin kongko bae. Jadi kelupaan kan Nyai. Itu muka apa sagon?